thingnoi mi civil uniform a ki van ho cho parliament sunga chun hong lut vin get ho chunom ta in a hin khel thei vin parliament amaya chun convoy ho akinga in vice president pa cho gari chun anga a hi in chu zo chun ke kap tu na sata in hong umin terrorist thingnoi mi ho jong cho aki su khau vin police ja nam khat jong cho aki su khau ve December 1999 kum chun terrorist lamkai pu mulana masud azar jong cho jila ko na hong ki hla do e aji cho India Airlines flight IC814 cho terrorist ho in hijack an ball phat wa cho ama ho cho a hla ding o ti a Pakistan thingnoi mi pa cho an hla do pi u hi ama jong jila ko na hin hla do chun Pakistan lang cho zodin Pakistan na cho FID saksai squad cho anasimin alam kai pau cho Muhammad Ali Sani amet hi ama cho hijackers lo ho dinga cho khat hi in Masud Azal jong cho Jammu kut bawal jin la a cho anom ji chen ama chen parliament na security cho itabang ham tai ham cho tingle lampi ho cho hoilang je ki hole parliament chung chunom ta kilut thei dam cho tingle amuna cho CCTV le main gate ho a jong cho security cho atai lo ji a cho ama chen iti nom ta kilut thei ham ti lampi ho cho phate cha chen an he ama ho gela cho asunga cho lut de main gate cho pha tingle gari king lo la ya gari a ko na cho ki chop la de ilai mo na cho mi ho cho kap pan de tha pan ding ti cho age lo hi cho tingle hung ki pat do lang uting le chun gari sunga cho grenade koi ding gari cho chomchama ke tol sa ding gari cho chomchama ke tola muning lang cho aga pu ke tingle ama ho china lang de to chun opposite langa cho thlai lut diu midang hon sipai ho in gari cho boi pi ko wa ama ho cho parliament get sunga chu luna bol ding ding ocho ka ki bol do ding ti cha plan ani o hi in la plan nei to ina to ding he ki khi ji ji in ama ho jong etina to bam ti hong cho video a he I hin ve ding o hi Pakistan thingnoi mi India a honglu theina anagon pi ho he afzal cho hi in aman Delhi a china ding ge wa cho gajiba ba dung ki thopi na dung jui chun ama ho he alun uve gajiba ba hi le Jammu Kashmir Liberation Front JKL FA lamkai khat jong anai in hin la ma he a thingnoi hi na jo ki selpumin Jammu and Kashmir a cho anu min ma jong lo zo ho na agent khat na chen na pange Pakistan thingnoi ho jong chun thingnoi ho lu na parliament attack di ati wa chun ama ko ma hin ki thupin ana thumu vin hi le ama he ana nom pun in la som tampi offer a bol tawin hi le ama jong ana nomin I cha chun Delhi a location montina chun apuile in fake identity card asep pin local software computer training center a umdan jong chun identity ho api uvin ama ho chi le wale na ding khat jong cho ambassador carbe khat cho a cho uve tengle red beacon police ho gari achunga phe a ging ho jong khat fi khat cho a cho uve security le police ho parliament atenga chi ni tinglaw ama ho cho su confuse na ding chon ichini ni kho chon ama ho jong old Delhi bazar a chon chi win thei tui hi lo le ne thei same ho tampi cho aki cho win aki wa se de aji cho ma ho he ichini ki mutu ni ding ucho achai na ding jong hi emai the hiti ti a gel win achai na ding chon ki wa se de cho tingle black market na jong cho RDX bomb grenade hen lang radio receiver lo le plastic explosive bag ki ti ho thil tampi chu black market na jong chon hin ki cho pa ve ajing ni kho chon ma hon jong parliament lang cho azon phe win akar chung wa jong cho bi kon cho aki be win police hodana chen o min home ministry pa logo jong cho google la ko na chun download win home ministry pa da na chun ama gari a cho sil cho mangcha in ong lut win chini ni khuwa cho parliament session cho pungsom la khana ke pat ni hin lok sabha le rajya sabha ho jong laimon chun a kheu win coffin scandal thu sei lai to hin coffin scandal thu ki holim naw cho pate cha chi la jolo pha chun pung khatna break anei ding u cho ma hon jong 11:20 a chun break cho anaki la ove yem chilai mon chun MLA le MP mi tampi ho jong cho elaya ko na chun apo da ovin polanga chi do pai hi lo le mon ning mun ka ki cho loi jong cho aumovin library a to loi ti chun aki the thang de ove terrorist ho loi jong cho parliament mai cho ahin ho pa tawin hi le parliament maya cho vice president pa gari cho akinga in
isi gari le nga hole duty pohola achun constable kamala cho aumin hi ama he constable hungpang tha khat nume jong chu a hi in parliament sunga session achi sunga he pulanga thil su ho vetup dinga lamkai ama he a hi e apat na chun thingnoi ho terrorist ho gari hong pe chun ama cho lungdong le jingi aji chu home minister patuni suti mo atida na hong hamtin akhialin aman jong gari cho ganain akhut na cho kham thei hamtin akhut cho ga za min hi le gari cho terrorist ho chun ha to la tol ji uchun akham jo puvin chimala chun vice president pa gari masanga om cho aga tat si uvin ata si jo uchun ni chlai muna ko na chun ma ho jong ahong chom lo uvin hi le gari accident ji chun gardener pa jong cho asu kha uvin gardener pa jong cho azam do in ma hon jong meipum cho kap pa uvin hi le akoma constable pa le pa cho kap li ta vin hi le na menu jong chun radio set na chun terrorist ho honge tin information apol vin hi le loi sipai dang ho jong chun get cho akha tawin hi terrorist ho hung het phat chun watchman ho jong chun get ho cho akha uvin hi le aina cho mp honglu lo lai them khat ji chun min get cho kyong na lain min get lang cho terrorist lam kai pu muhammad johnson agatel pein ilai chun watchman mini jong kapli kinin ilai chu min get parliament min get sunga alut ding kun chet chun min get cho hong ke khai ni hile aning langa jong cho constable sing jong cho anu min constable sing chun ichi muhammad chung gala ko na chun hin kamin hin kapli ama ni ki kap tu hon pet chun ama jong chun terrorist pa cho kapli zo chun adang langa mundang langa terrorist ho jong go hol do akap ding ago in hile ama jong aga lhaivu le na chat thei pun akiven in hi le o ya chun tisan na lungin dan cho alung rut wal ja cho he lo hi in terrorist pa chun an kap kha pi hi e terrorist thum khat ho jong chun min get lang jong chu ki kha pha na cho mundang chu lut le na thei tham ti a hol ovin athum wa chun hong ki zon ovin hi le lai cho constable santosh kumar chun ama ho thum cho mu pha chun aman jong amei pum chu ki manin terrorist ho thum cho akapli ni hi khalanga jong cho terrorist khat pa jong cho aning langa chun alhai le le ni hi le ko jo se cho ki kha pha chun aman jong aning langa sipai ho ne hin bob get pha chun tu ni ki thi tho tho ding thina ding pha 20 second kal kanei ta poiti akiel pha chun ama jong ki pa ta in anu yin chu the na chun Pakistan dam son hentin asein apengin akom vela cha bom ho jo se cha sep thangin apula la ta ni le chun police constable ho dong chun chipa cho hin ka min hi le chipa terrorist pa jong chun ka to ding ka bol ding yo se ki bol chai tai tin ki pa ta chun athi tai 12:15 vel chun terrorist ho to aki boi naw cho ki chain minute su mang mong cho 30 minute alut nin hin la hi chi aboi zo pung 3 hours zo wa bo cho mp ho cho in lang so azut so win apama ko na chun hong do so win hi he chi ni khu a thil su kum som ni le ni zo December 13 2023 kum jong chun parliament a cho security adet lo na cho ki mo do thei kinin british te khanga bagat sing le aloi ho parliament sunga agalut na bom ase wa british ho tension mo na dinga agalut wa india te chamlan ding thu aga sei bang chun ichni ni khoma ma chun india youth mini jong jo parliament sunga chun ahung lut hanin gu thema chun ahung lut zo ho chun asunga cho gas free aka manin india an employment lo he nang ho je he mp ho thep mo je he mp ho na to lo je wo hi je a cho india dam so nen ti a peng hon ta ni le chini ni khoma ma jen mp ho cho alung hang ovin je chapang te ni cho vo ta vo ovin hi teng la polanga jong cho te ta banga ki phin chu mi tampi an kidin chini ni kho chu mi tampi jong chun security ga no cho dem we aji cho hete da banga mi protest bol thei parliament sung mithu pi le milal ho na ade ta banga mi ni yan nop ta hong lu thei cho lung dong ovin parliament ke tik chung chang hin avet sa chu hi le country wa security neuna lai parliament he thuta hong ke pat na hi in hete banga min anop no ma alu na anop no ma thel ho abol thei ji ting le india I democracy hi na hoi kisu mang pe wo ki la mang pe wo to hin age bang ji in parliament na rule chu hi le koi te bangla thil pa lang thil si lang te ta banga thilung bola protest hung bol ho he thil phalowa nam do wa kila jing de ti a ki thulut chu a hi in khudunga chun pakistan army thil hingong ho terrorist in sol lut na dinga pan la ho jong chu india te chun an that win na he tum we abanting ip video sei du ham ti jong chu comment nan sei ding bin ka hin tim we